Китәргә ашыга, гомер тиктән уза, һәм бер көйде һуза. Ул көй һинең үткән көнең, ул көй һинең яңрай хәзер, бүген. Ул көй һинең киләсәк иртә, ул көй мәңгелектә. Кисәһе бүген иртәгә, кисәһе бүген иртәгә, кисәһе бүген иртәгә, гомер уза бара. Кисәһе бүген иртәгә, кисәһе бүген иртәгә, тик мөхәббәт, бер мөхәббәт, бар мөхәббәт мәңге. Һәр кешенең үз карашы, кемгә насар, кемгә яхшы, бер туктамай эзләешен, тапһа була гашык. Ул яратһа, ул ышана, ул яратһа, яңгыз үзен һизмәй. Ул яратһа, һөюдә яна, ул яратһа, яшәй. Кисәһе бүген иртәгә, кисәһе бүген иртәгә, кисәһе бүген иртәгә, гомер уза бара. Кисәһе бүген иртәгә, кисәһе бүген иртәгә, тик мөхәббәт, бер мөхәббәт, бар мөхәббәт мәңге. Кисәһе бүген иртәгә, кисәһе бүген иртәгә.